Siapa sangka, dengan trik sederhana ini, wanita ini bisa mendapatkan kepiting besar tanpa harus membelinya mahal-mahal. Berbekal kepala ikan dan alat pancing unik dari kawat, wanita ini mencoba peruntungannya di laut. Ia menjepit umpan dengan hati-hati, menguncinya, lalu melemparkannya jauh ke tengah air. Dan dalam hitungan detik, sesuatu langsung menyambar. Saat ia menarik, seekor kepiting besar muncul dari balik ombak. Wajahnya penuh kegembiraan, tapi ia tak berhenti di situ. Ia melemparkan umpannya lagi, hasilnya luar biasa. Kepiting yang lebih besar lagi berhasil ia tangkap. Hingga sore hari, ia terus memancing dan mengumpulkan banyak kepiting segar yang harganya bisa sangat mahal di pasaran. Kadang, hal terbaik dalam hidup tidak perlu dibeli mahal. Cukup dengan trik yang tepat dan sedikit kesabaran.